yang ketiga bagi Persib Bandung akan dilakukan kali ini oleh Zainal Arif. Zainal Arif satu tendangan, chip dan gol. Sangat percaya diri seorang Zainal Arif berkuat satu eksekutif penalti dengan mencobola demet. Keputusan Zainal Arif dalam melakukan penalti dengan skill Francesco Totti dari Italia hanya dengan melakukan sebuah chip, dia sudah melakukan gol, dan inilah salah satu pertunjukan sepak bola yang luar. Mit dem Chip, mit dem Paninka, Gedächtnisheber, ist es klar, Hoffenheim ist Tabellendritter, Gastgeber Borussia Mönchengladbach. Bleibt nur Rang 4, das soll es vom kleinen Finale gewesen sein, jetzt also Bayern München.